Nilip arlo prekjam alo charli ahem along sorkar pen kepathik ateng Guna Utsav kepamandun. Daldali along Busu Dima katalon pon. Lakhang Karopho, Nilip MAC constituency kaparlo Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya, KGBV, kechengsi aphong Guna Utsav kepamandun. Pini KGBV lo kacharli ahem along Guna Utsav kechengsi aphong kepado along Nilip local MAC Pobitro Rongpi alohi aman pen chetongdun. Laso ahut KGBV staff atum kedo kethak kehai kesung alamthe chethan pon ke KGBV non amat class 7 an dobomlo. Class 7 student atum pass et te class 8 pangni pon nangpo bonta non amat class 8 kepangni ponji athai classroom avelang. Repairing nanglang, tingvak et lapen non amat kasemar pon nangji dojailang pusi superintendent cum warden atum pen local MAC Pobitro Rongpi aphan repairing nangji classroom haihui ta paklangdunlo. Lasi local MAC ta prapjin pen semar pon nang pusi ning pathe tekang. Laso ahut kachetongdun land donor Mohon Singh Teron, Koilamati LAM achunbang lapen Nilip LAM achunbang Dilip Singnar, Nilip BJP Mondol achunbang Rilipson Teron lapen Yuva Morcha pen Jonathan Teron atum chetongdunsi KGBV kechengsi aphong Guna Utsav mesen excellent pusi MAC ning pathe tekang. Non amat KGBV along bang 49 an do kacharli atum lapen bang 10 an teaching staff do lapen bang 5 an non teaching staff do puta nangpachinidun. Nilip pen Kolom Singh Teron report, News 18 Diphu. Me, and we conducted nicely our fourth phase of Gunotsav. Thank you. So, as per your visit, what are your expectations and the remarks regarding this first Gunotsav? Excellent, excellent. Okay. Excellent. To, pini nanglitum school along jitu Gunotsav, MAC sir kevang pen nanglitum labangso Gunotsav kepaman pon la kopi koson lapen ko-an akesung do nanglitum lapuson aputhak than ponji ma? Actually ke teachers atum ta chepaduk-ik-olo. Kam jo jodi nanglitum kecheng pen register che-maintain paka ba ajat akam sitame register maintenance do pulote thang kesung ta ave. Ilitum ke la, ilitum kopisi keklem ma, kopisi ke kechokche ma, kadokave nanglangpo, laso pensi remarks nangtekangpo. Tangte la nanglitum school along non bang ko-an a-osomar atum lo kecharli atum do? Total nelitum along non mat ke 49 vet. 49 student do di. Class 6, 7, 8. Tangte latum nanglitum kethan pon ateng latum bangso osomar ke nangkecharlidun ko-an aning nangkeredun nangkethekdun dap lapuson pini kethan kasiksak lason kening nap. Kecheng ako ke teachers atum kasiksak dolo athema alanglitum ke drop out student ansi. Nelitum drop out student si dak vangpo. Kethan kecheng ahut ke, kecheng nursery aphan kethan asonsi ABC haihui kadokave ta reading haihui ta than nangkoklo. Sitame teacher atum chepaduk-o. After class sitame hostel along sitame remedial teaching haihui kipi pen alanglitum pini an abang ke Hindi a language sitame English sitame nang-catch dun theklo. They can even speak also. Pulo tangte nanglitum along labangso school Gunotsav phong ko-an peman pon longlo nanglitum along? Nelitum along pining first time lang nai puri. Gunotsav ke, ini ke a-school establish ke 2020 pen lo, sitame halaso ahut corona pu ajok enrollment ta avedetlo. Lasi 2021 pensi school abang ke enrollment ta kecheng lang, pining abang ke first time lo Gunotsav kapuri dun ke. To nanglitum along la MAC kevang pen nanglitum school aphan kopi a-remarks MAC pu ke kipi tekang lo? MAC ke excellent pusi remark kepikang, even notice board. Patumi pen pangchengsi nithom apharman Daldali Bazar Community Hall pathu aklam along Busu Dima talon pon. Bangso ajamek along Dhansiri VDC Chairman Kensing Engleng lapen Dhansiri Constituency MAC Tilottama Hasnu ta chetongdunsi hirjume pidun. মই বেছি দীঘলীয়াকৈ নকওঁ। এই বিচু ডিমা মই আজি ভাল লাগিছে আৰু এনেকে আমাৰ ট্ৰাইবেলৰ যিটো এনেকে নিয়ম নীতি বা আমাৰ কালচাৰ এইবিলাক যিটো আমি কাৰ্বি আংলঙত কালচাৰটো এইবিলাক দেখাব পৰাৰ কাৰণত মই বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ আপোনালোকৰ কাৰণে। আৰু মই বেছি দীঘলীয়াকৈ নকওঁ, মই ইমানতে কৈ সামাপ্ত কৰিলোঁ। নমস্কাৰ।